Дьокуускай оскуолаларыгар эрдэ биллэриллибит карантин санитарнай эпидемияны утары хамыыһыйа кэтээн көрүүтүнэн олунньу 13 күнүгэр диэри уһатылынна. Роспотребнадзор бэлиэтииринэн грибинэн уонна тымныйынан ыалдьыыга оскуола оҕолорун ортолоругар уларыйыы суох, улахан дьон ыалдьыбыта ааспыт нэдиэлэҕэ икки төгүл улаатта. Билигин учууталлар үөрэх былаанын хайдах ситэр туһунан толкуйга түһэллэр, сааскы каникул кылгырын туһунан директордар сүбэлэр мунньахтаан быһаарыаҕа. Хас нэдиэлэ күн ахсын ыытыллар мониторинг түмүгүнэн аҥардас олунньу ый түөрт хонугар 3972 киһи ыалдьан бырааска көрдөрүммүт. Санитарнай эпидемияны утары хамыыһыйа аныгыскы мунньаҕа олунньу 12 күнүгэр буолуоҕа. Тохсунньу сүүрбэһис күнэ үүнэр түүнүгэр Майаҕа 16 квартиралаах дьиэ-уокка былдьанан элбэх ыал олоро дьиэтэ аһа-таҥаһа суох аһаҕас халлаан анныгар хаалбыта. Бу нэдиэлэ устата Майаҕа уонна Бэстээххэ быһылааҥҥа эмсэҕэлээбиттэргэ аһымал акция ыытылынна. Түмүктүүр акцияны дойду ситимэ түмсүү Дьокуускай куоракка тэрийдэ. Дьокуускайга олорор биир дойдулаахтара, ону тэҥэ хас биирдии амарах сүрэхтээх дьон эдэриттэн эмэнигэр тиийэ харчынан, аһынан, таҥаһынан көмө-ама буоллулар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт бу акция активнайдык кытталлар уонна кытта да тураллар. Бу ааспыт туохха сүүрбэ тоҕус сыла Майаҕа буолбут уонна Бэстээххэ буолбут акция холобур биэс аҥар мөлүйүөн хаччынан уу хаччынан киирбит этэ көмөлөһүү. Онон биһи Дьокуускайдар эмиэ эпсиһиэхтээхпит хайаан даҕаны. Абый улуугар ааспыт сайын ардахтаах буолан сүөһү кыстыыр ото тиийбэтэ. От хаачыстыбатын мөлтөҕө болҕомто киинигэр турар. Бу күннэргэ Сенаж тиэмит бастакы массыына Абый нэһилиэгин тирэх тэриллиилээх хаһаайыстыбатыгар тиийдэ. Быйыл Абыйга уустук кыстык буола турар. Сүөһүбүт, сылгыбыт хайдах кыстаан, төһөтө ордон аны саас күөххэ үктэнэрин этэр уустук. Ол эрэн республика правительствота, тыа хаһаайыстыбатын министерствота өйөөһүннэринэн араас үлэ ыытыллар, көмө оҥоһуллар. Ол курдук ааспыт күһүн ууннан уотурба аҕалыллыбыта, аны бу күннэргэ от, сенаж тиэллиилээх массыыналар утуу-субуу субуллуохтара. Тирэхтэр Уус Алдан улууһун МТС операторыттан 70 тонна сенаж атыылаһарга дуогабардаспыттар. Бу күннэргэ бастакы массыына кэлэн, санаалара көтөҕүллэн олорор. Хаачыстыбата буолла бу үчүгэй сенаж эбит. Күөх хытыйбатах, хайаабатах үчүгэй сенаж буолан бу. Билигин де биһи сүөһүбүтүгэр улахан абырал булуохтаах. Бу ынах сүөһү үрдэ үчүгэйдик сиир маннык аһылыгы уонна үрдээн ылынар манныкка. Бу бурдук буоллат. Үүммүт бурдук хайыҥы. Хаһаайыстыба билигин 107 сүөһүлээх итинтэн биэһин алтата ыанар ынах. Сүөһү ахсаана аҕыйаабатын хааччыйыы, хаһаайыстыба бэйэтин эрэ эппиэтинэһигэр сүктэриллэрин дириэктэр өйдөөн араас ньымалары тобулар. Ол курдук эбии аһылыгы оҥорорун сэргэ, субан сүөһүлэригэр өссө хааһы буһаран аһатар эбит. Маны таһынан чугастааҕы участоктан дуогабардаһан сапропель хостооһунун саҕалаабыт. Тыыннаах дууһалары аччыктатыам дуо диэн санааттан киһи сиир хааһытын кууһунан атыылаһан күҥҥэ иккитэ буһарар эбит. Бу эбии аһылык диэн буһарабыт. Бу бороон ыччат сүөһүгэ. Бу ыччат сүөһүбүт от хаачыстыбата куһаантан ырыганнаан бу перловка диэн киһи сиир аһыгар тиийэ барытын атылаһан быынус дьонно эбии аһылыктаан сүөһүнү өрүһүөргэ ити икки оһоххо эбии аһылык буһарабыт. Бу тоһуох. Оны эдэр ыччат сүөһүлэргэ хиэтэбин. Ыччат сүөһүттэн туруга хин арыйда оһоҕуста буоллар. Бу маннык эбии аһылыктаах буолла хатанар диэн. Ити курдук хаһаайыстыба кыстыгы этэҥҥэ туоруур сыллаах дьаһанан олорор. Ыарахаттартан чаҕыйбакка, санаа күүһүнэн сүөһүлэрин ахсаанын харыстыырга, олохторо бигэ туруктаах буоларыгар дьулуһаллар тирэхтэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Татулуун Амма нэһилиэгэр 222 киһи олорор. Манна Чычымах тыа хаһаайыстыбатын кооператива уонна 28 бааһынай хаһаайыстыба баар. Барыта 500 ынах сүөһү иитиллэр. Чычымахтар былырыын үүт былаанын 136 бырыһан толорон тураллар. Биһиги устар бөлөхпүт Чычымах биир үчүгэй үлэлээх Петр Неустроев бааһынай хаһаайыстыбатыгар сырытта. Петр Петрович 2004 сылтан баһааны хаһаайыстыбаны салайар. Үгэннээн 56 ыанньыгы тута сылдьыбыт. 2014 сылтан Чычымах тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын дириэктэринэн талыллан, үлэтигэр ыктарымаары сүөһүтүн ахсаанын аччаппыт. Онон быйыл 30 ыанар ынаҕы кыстаппыт. Төрүөх кэмигэр аан аһыллан, биир оҕус ньирэй төрөөн турар. Дьэ быйылгы ситиилэрим СХПК Чычымахпар иэстэрин күүстэрэ хоттум, туохха киирэн оздоровление диэҥҥэ. Оннуттан улахан киһи тугу кэпсиэй, быйыл үүппүт сыаната үрдээн, субсидията үрдээн дьоннор интириэһиргээтилэр сүөһүнү. Чычымахха урут сүөһү аччыы турбут буоллаҕына, быйыл көстүбэт буол улахан. Ин үрдээх аттан дохуот кыра киирэр. Холобура быйыл трактор ыллым, дохуоттанан, дохуоттанан лаам дии. Онон үчүгэй. Петр Петрович былырыын 4 мөлүйүөн 800 тыһыынчалаах граны ылан бу үбүн саҥа кэҥэс хотону туттууга туһулуур. Бөһүөлэктэн тэйиччи сир анатан, бэлиэр маһын бэлэмнээн, бу сааскыттан тутуу сүрүн үлэтэ саҕаланыахтаах. Онон Чычымахха сүөһүнү иитии болҕомто кииниттэн түспэт. Барыта билигин химия буолан турар кэмигэр ыарыы да дэлэйдэ. Онон оттон дьон-сэргэ ону өйдөөннөр, билигин сүөһү тутааччы наһаа да эдэримсийбэтэр, сүөһүлэрин эспэккэ баччааҥҥа дылы бу үс сыл буолла сүөһүбүт ахсаана халбаҥныы илик, түһэрэ иликпит ахсаанан. Бу араһата үс сыллаах прогноз быһыытынан үчүгэй көрдөрүү диэн аналыбыт. Бу курдук чычымахтар ынах ахсаанын энчирэппэккэ хай-хат диэн сандал сааһы көрсөллөр. Жанна Бурмистрова, Накинсей Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Булт мүчүргэннээх түгэннэр итиэннэ киһи айылҕа быстыспат сорҕото буоларын туһунан түмүлүк санаалар, анаарыылар. Бу барыта Александр Постников Сындыыс саҥа тахсыбыт Кыһыҥҥы сугун диэн кинигэтигэр уустаан-ураннаан суруйар. Бүгүн Сындыыс саҥа айымньытын билиһиннэрэр бэлиэ түгэн Национальнай библиотекаҕа буолла. Кылбаа маҥан көтөрдөрү суоллуу сылдьан сугун абаҕатыгар түбэстим. Сирийэн көрөн иһэн, абына-табына тоҥон, лоһугураспыт сугуннары үргээн айахпар угабын. Оо, барахсан минньигэһиин, эриэхсит. Халыҥ хаар үллүктээх хоту сир көрүөхтэн кэрэ көстүүтүн Александр Постников сындыыс ити курдук хомоҕойдук ойуулуур. Прозаны уонна поэзияны сиэттиһиннэрэ хаамтарар дэгиттэр талааннаах киһи Айар үлэҕэ сирдьитэ күн сирин көрдөрбүт күндү дьоно. Аҕата Арчы Сүөдэр биллиилээх суруйааччы этэ. Онон киэһэ ахсын кэрэ кэпсээн тардыллара. Кардашевскай диэн киһи учуонай, филолог учуонай кэлиһэдьэн нам киһитэ ол оһох оннугар олорон дьэ туттан туран дьэ хараҕын аста кини көрдө үс киһини диэн ааҕарын наһай диибин оннуттан оччоттон киһи хоһоон тугар эйгэтигэр оннуттан киирэн хаалбыппыт диэн этэбин. Ойор күннээх оҕо сааһыттан саҕалаан Александр Постников суруйбута-айбыта үгүс. Билигин кини көрдөөх көрүдьүөстээх айымньыларын элбэх киһи умсугуйа ааҕар. Кырачаан ааҕааччыларга аналлаах суруйуулара оҕолуу минньигэс тыллаахтар. Маны таһынан кини хомоой хоһоонноро ырыа буолан дьиэрэйэллэр. Онтон талааннаах суруналыыс быһыытынан Байанай сурунаалга редактордыыр, радиоҕа биэриилэри ыытар. Журналист көнөһөрүннээх буолуохтаах диэн, уоннаттан чэпчэки уолу батыһыахтаах диэн. Кини боростуой үлэһиттэн үчүгэй киһини портретин оҥорон таһаарыахтаах. Бүгүн Национальнай библиотекаҕа Александр Постников «Кыһыҥҥы сугун» диэн кинигэтин сүрэхтээтилэр. 19 тус-туһунан салаалартан таҥыллыбыт эссе сэһэн булт мудрастарын арыйан олоххо-дьаһахха үөрэтэр дириҥ ис хоһоонноох. Кини айымньылара психологическай ис тыыннаахтар, айылҕаны ураты мындырдаан көрөрүн ааҕааччыга итэҕэтэрдии тириэрдэр. Киһиэхэ элбэх өйдөбүлү биэрэр олох хартыыната илэ харахха көстөр курдук. Ону юмордааҕы олус дьикти. Александр Постников айар үлэтигэр Сындыыс диэн аатынан биллэрэ ылбычча буолбатах. Ураты буочардаах айар үлэһит эдэригэр быһый атахтаах сүүрүк этэ. Боксаҕа, спорт атын да көрүҥнэригэр чаҕылхай кыайыылардаах. Кини хайыһарынан 85 биэрэстэлээх унньуктаах уһун сүүрүүгэ олохтообут рекордун күн бүгүн ким да куоһара илик. Дьэ, маны этэн эрдэхтэрэ, талааннаах киһи эргиччи талааннаах диэн. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааспыт неделя Красноярскай куоракка Иван Иригин аатынан Гран-при сериятын норуоттар иккардыларынааҕы сүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллыбыт көҥүл тустууга турнирын чөмпүйүөнүн, аан дойду кылаастаах спорт маастара Ньургун Скрябины Мэҥэ Хаҥаласка биир дойдулаахтара чиэстээтилэр. Көҥүл тустуу турнирын чемпионун аан дойду кылаастаах спорт маастара Ньургун Скрябины Мэҥэ Хаҥалас дьоно сэргэтэ биир дойдулаахтара үөрэн айхаллаан чиэстээтилэр. Хорообут хоһуун уола Ньургун Скрябин өссө иккис кылааска маҥнайгы тренера Гавриил Игнатьев илиитигэр киирэн, онтон чочуллан тахсыбыта. Кылгас кэмҥэ Хара спортивнай лицейигэр үөрэнэн баран Дьокуускайга Олимпийскай эрэллэр училищетыгар уһуйуллубута. Билигин Ньургун Скрябин Чурапчыга физкультура институтугар үөрэнэр. Уруккаттан итэҕэйэр уолум олус дьоһун бэрэдэктээх, культуралаах уонна уопсайынан бу хас биирдии күрэхтэһии кэнниттэн иһэн көрдөххө барыта былаан быһыытынан чочуллан эбиллэн иһэрэ илэ харахха быраҕыллар. Онон бу Ериҥҥэ турнирга бастыыр диэн мин тус бэйэм олус эрэллээх этим. Оннуттан туоһулар дакаастабыллар эмиэ бааллар. Онон этиэхпин баара онуттан бу квалификационный турнир диэн эмиэ этиэххэ наада. Билигин кини улахан психологическай барьеры ааста диэн улахан аан дойду биллэр ити тустууктары бэйэтин соперниктарын хайдахтаах курдук чаҕылхайдык кыайбыта ити улахан кыайыы диэххэ наада. Ньургун Скрябин чемпион үрдүк аатын сүкпүтүгэр хорообуттан саҕалаан Мэҥэ Хаҥалас дьоно сэргэтэ бүтүн саха норуота олуһун үөрбүтэ, өрө чөрөйбүтэ. Үс күн устата ыытыллыбыт сытыы хапсыһыылары кэтээн көрбүтэ. Ата бу күрэхтэһиигэ эрэл эрэл баар буолла дии. Тэн дьартаммыт дьарыкпыт барыта түмүллэн этин бу күрэхтэһиигэ үчүгдүк эрэнэн үчүгдүк дьартанан бэлэмнэнэн тиийбитим. Бу турнирга барыттан барыларыттан реванш курдук ылаттаатым. Үөрүүлээх күн биир дойдулаахтара уолларын үрдүк таһымҥа чиэстээтилэр. Улуус салалтата, тэрилтэлэр салайааччылара, спортивнай общественность, тустуу федерацията итиэннэ 31 нэһилиэк баһылыктара харчынан бириэмийэлэри туттардылар. Инникитин сөптөөхтүк бэлэмнэнэн кыайыы чыпчаалларын дабайарыгар баҕа санааларын тириэртилэр. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.